ngasisu amuk nauna puduna laksani mayamgi mafamda hakselgi lamaidagi part 10 tarasuba saru sak sabada leibakta ninthina phamlaga sabana aikhoida matau karamna kanaba pibage haiba khangminasi thaina mamangaidagi hauna khunai asida leibak makhada ninthina phamlaga sak sabagi satnabi leirei ninthina khongrai sallaga natragana ningang phamlaga chakhom chauna chauna huptuna puk thannaba charami adubu nongsublomdagi sisilakpa ahongmagi nungsina maram moiraga dining table mathakta samasna chabagi hainabi thamnarakle ninthina sem saraba dining table mathakta thamlaga samasna khotuna chabana chaukhatpagi mawongni haina launabaga loinana lu nanba amasung khudong chaba heli haina mioi ayamana launari leibang makhada leitana phamlaga khutna chak tuk totuna sabagi kanaba kaya marum lai haiba mioi ayamana khangnade bedagi matungina khubina maini khudombina nungsitni khudyaina atyani khuning dauna malemni amasung khunaubina isingni haina hindu lining chatpasingna thajanai maramaduna mai nungsit atya malem amasung isingi masak oiraba khusa mangana sokpa matamda chinjaki afaba matik mayai hengalali haina thajanai masina tonganba wafam ama oikhrabasu khutna chabagi kanaba kaya marum lei khutsaagi nerve singna chinjakta thengba matamda chagadoriba chinjaki ayinga sa chang khangba maramna chillai pukande madugi sumathakta khusagi nerve sing brain da signal pikhibadagi digestive juice amasung enzyme sing marang kaina thadoktuna chaba tumali karigumba samas natraga phona chaba tholabadi chinjak kai ainga sa sang khangdaba maramna sillai pokpagi khudong chadaba mayok narakpa yai amaromda haksangi tongan tongan ba mafam maruina khut chin khaunau intestine amadi digestive system da kanaraba bacteria kaya marum lei maduna akoibagi ising nungsitta leiba phattaba mahik matai singak thoklibani khuna chak chaba matamda afaba bacteria singi mathau hapkatpa maramna phattaba mahik matai sing sangba ngamde tawbagi budi saram thalamdai amasung loiraba matungda khutsa sengna hamdokadabani haibasi yamna chumba wafamni adumoina ma khut hamba tanbadagi samasna chabadi kanadi hairi khuna charabadi chinjakta ahenba miyeng sangba ngami khudam moina hairabada nga maru yauraba su mangjaunana lokthok hounanabagi khudong chaba tanja phangi amarom da miyoibana table chokri da chak chabagi hainebi amasu thamnarakle masi dagi hendoktuna phamungda phamboi hippoi tawraga television yengna chak chaba su yaudaba natte adubu thainagi ipai pu haktakta chatnaramba matogum leimaida ningthina phamnaga chak chabana phaba heli haiba thijinbadagi khangba ngamle chalungma panda phamlaga chak lokhatpa matamda haksangi saruk khara manglomda khajitang nonthai chak huklaga chaiba matamdana tunglomda amuk handorai matawasumna haksang lengthok lengsin tawba matamda sakhaugi muscle sing activate tawba maramna chaba tumnaba acid marang kaina thadorai madugi sumathakta ningthina laibak makhada phamlaga chak charabadi vagus nerve ki mathau ningthina pangthokpa ngami vagus nerve haibasi sakhaudagi brain da signal pibagi mathau tawriba yamna maru oiba nerve ni puk thalle natraga thandri haibadugi signal vagus nerve na brain da pibani maramaduna laibak makhada ningthina phamlaga charabadi vagus nerve na brain da matam chana signal pikhiba maramna henjina chasilhande ningthina khang hairaba nutritionist Rijuta Digweker na report amada haiki madudi laimaide ningthina phamlaga chaba matamda chagadoriba chinjak adugi manam mamadi mahau ningthina khangba ngammaga loinana henjinna chasilhande mathau taba changdagi henjinna chasilabadi laina kaya ohelakpa yai Journal of Preventive Cardiology da phonkhibba report amana haiki
ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯐꯝꯊꯕ, ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯣꯡꯈꯠ ꯅꯣꯟꯊ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯇꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯂꯦꯡꯊꯣꯛ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟ ꯇꯧꯏ, ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯍꯟꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯧꯒꯠꯆꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯀꯨꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯦꯇꯣꯕꯥꯏꯑꯣꯇꯤꯛ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯂꯔ ꯁꯣꯅꯥꯂꯤ ꯁꯕꯔꯋꯥꯔꯅ ꯇꯥꯏꯝꯁ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯐꯣꯡꯈꯤꯕ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯂꯕꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯇꯨꯝꯍꯟꯗꯦ, ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯕ꯭ꯂꯗ ꯁꯨꯒꯔꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯋꯥꯡꯈꯠꯍꯟꯗꯨꯅ ꯗꯥꯏꯕꯦꯇꯤꯁꯀꯤ ꯔꯤꯛ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯜꯂꯤ, ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯔꯨꯝꯕꯁꯨ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯜꯂꯤ꯫